Te godzinki dzisiaj odprawimy ku czci Najświętszej Maryi Panny Niepokalanej. I pomodlimy się za naszych pielgrzymów zdążających do tronu Pani Jasnogórskiej. Zacznijcie wargi nasze chwalić Pannę Świętą, zacznijcie opowiadać cześć jej niepojętą. Przybądź nam miłościwa Pani ku pomocy, a wyrwij nas potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu i w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i nynie, niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieku słynie. Zawitaj Pani świata, niebieska królowo, witaj Panno nad Panny, gwiazdo porankowa. Zawitaj pełna łaski, prześliczna światłości, Pani na pomoc świata, śpiesz się zbaw na złości. Ciebie monarcha wieczny, od wieków swojemu, za matkę obrał słowu jednorodzonemu, przez które ziemi okrąg i nieba ogniste, wietrze i wody stworzył przeźroczyste. Ciebie oblubienicę przyozdobił sobie, zastępstwo Adama nie ma prawa w tobie. Wybrał ją Bóg i wywyższył ponad wszystko i wziął ją na mieszkanie bytku swego. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Módlmy się. Święta Maryjo, Królowo Niebieska, Matko Pana naszego Jezusa Chrystusa i Pani Świata, która nikogo nie opuszczasz i nikim nie gardzisz, wejrzyj na nas, Pani nasza, łaskawym okiem miłosierdzia swego i uproś nam u Syna swego miłego odpuszczenie wszystkich grzechów, abyśmy, którzy teraz święte Twoje i niepokalane poczęcie nabożnym sercem rozpamiętywamy, wiecznego błogosławieństwa zapłatę w niebie otrzymać mogli, co niechaj da ten, któregoś Ty, o Panno, porodziła, Syn Twój, a Pan nasz Jezus Chrystus, który z Ojcem i z Duchem Świętym żyje i króluje w Trójcy Świętej, jedyny Bóg na wieki wieków. Amen. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze. Błogosławmy Panu, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Przybądź nam miłościwa Pani ku pomocy, a wyrwij nas potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu i w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i nynie, niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieku słynie. Zawitaj Panno mądra, do mnie poświęcony, siedmioma kolumnami pięknie ozdobiony, od wszelakiej zarazy świata ochroniona, pierwej święta w żywocie Matki niezrodzona. Tyś Matką Wszechżyjących, Tyś jest świętych drzwiami,
Nowa gwiazdo z Jakuba, tyś nad aniołami, ogromna czar tu jesteś. Krzyku obóz silny, bądź chrześcijanu ucieczką i port nieomylny. Sam ją stworzył w Duchu Świętym. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Przybądź nam miłościwa Pani ku pomocy, a wyrwij nas potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego przedwiecznemu i równemu i w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i nynie, niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieku słynie. Witaj, Arko Przymierza, tronie Salomona, tęczą wszechmocną ręką z pięknych farb złożona. Tyś krzak Mojżeszów boskim, ogniem gorejąca, tyś różdżka aronowa, śliczny kwiat rodząca. Bramo rajska zamkniona, runo Gedeona, tyś niezwyciężonego las miodu Samsona. Przystało, aby cię syn tak zacny od winy pierworodnej zachował i smazy Ewiny, który ciebie za matkę chciałby przywara grzechu nie powstała w tobie. Ja mieszkam na wysokościach, tron mój w słupie obłoku. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze. Błogosławmy Panu, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Przybądź nam miłościwa Pani ku pomocy, a wyrwij nas potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego przedwiecznemu i równemu i w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i nynie, Ty jedyny na wiek wieku słynie. Witaj, świątynio Boga Trójcy jedynego, tyś raj aniołów palas, wstydu panieńskiego, pociecho utrapionych, ogrodzie wdzięczności, o palmo cierpliwości, o cedrze czystości, ziemia jesteś kapłańska. Sławiona, święta i pierworodną, zmazą niedotknioną. Miasto pańskie i brama, na wschód wystawiona, wszelką łaską jedyna, Panno napełniona. Jak lilia między cierniem, moja między córkami Adamowymi, Pani, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu
a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Przybądź nam miłościwa Pani ku pomocy, a wyrwij nas potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu Synowi Jego przedwiecznemu i równemu i w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i nynie, niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieku słynie. Witaj miasto ucieczki, wieżo utwierdzona Dawidowa basztami i bronią wzmocniona. Tyś przy poczęciu ogniem miłości pałała, przez Cię władza piekielnych mocarzów stajała. O mężna białogłowo, Judy dwojująca, od niewoli okrutnej lud Twój ratująca. Rachel ożywiciela Egiptu nosiła, nam Zbawiciela świata Maryja powiła. Wszystka piękna jesteś, przyjaciółko moja, Pani, wysłuchaj modlitwy nasze, błogosławmy Panu, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Bądź nam miłościwa Pani ku pomocy, a wyrwij nas potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu Synowi Jego przedwiecznemu i równemu i w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i nynie, niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieku słynie. Witaj światło z Gabaon, coś zwycięstwo dało, z Ciebie słowo przedwieczne w ciało się przybrało. Aby człowiek spadł, powstał wywyższony, niewiele od aniołu jest on umniejszony. Słońca tego promieni Maryja jaśnieje, w poczęciu swym jak złota zorza światłem sieje. Między cierniem lilia kruszy łeb smokowi, piękna jak pełni księżyc świeci człowiekowi. Jam sprawiła na niebie, aby wschodziła światłość nieustająca. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze. Błogosławmy Panu, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Niech nas Syn Twój, o Pani, do siebie nawróci, a swoje zagniewanie niech od nas odwróci. Przybądź nam miłościwa Pani ku pomocy, a wyrwij nas potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu Synowi Jego przedwiecznemu i równemu i w bóstwie
Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i nynie, niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieku słynie. Witaj, Matko Szlachetna, panieńskiej czystości, gwiazdami uwieńczona, Pani łaskawości. Niepokalana czyszcza, niźli aniołowie, po prawej stronie króla stoi złotogłowie. O Rodzicielko łaski, nadziejo grzeszący, o jasna gwiazdo morska, o porcie tonący. Bramo rajska. Niech Boga oglądamy na górnym Syjonie, jako olej wylany, o Maryjo, imię Twoje. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Pokłonem Panno Święta ofiaruję Tobie te godzinki ku większej czci Twej i ozdobie, prosząc, byś nas zbawienną drogą prowadziła, a przy śmierci nam słodką opiekunką była. Stać to różka, w której ani pierworodnej, ani uczynkowej winy skaza nie powstała. I Panno niepokorna, módl się za nami do Ojca, któregoś Syna porodziła. Módlmy się, Boże, któryś przez niepokalane poczęcie Najświętszej Panny godny Synowi swojemu przybytek zgotował. Ciebie proszę, abyś przez stawiennictwo tej, któryś dla przewidzianej śmierci tegoż Syna od wszelakiej zmazy zachował nam niepokalanymi, przyjść do siebie dozwolił przez Chrystusa Pana naszego, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Kiedy ranne stają zorze, Tobie ziemia, Tobie morze, Tobie śpiewa żywioł wszelki, bądź pochwalą Boże wielki. Tobie śpiewa żywioł wszelki, bądź pochwalą Boże wielki.
imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech wszystkie serca otworzą się na obecność Boga. Powtarzajmy słowa modlitwy anioła z Fatimy. Trójco Przenajświętsza, Jezu Święty, najgłębszej pokorze cześć Ci oddaję i ofiaruję przenajdroższe ciało i krew, duszę i bóstwo Jezusa Chrystusa, obecnego na ołtarzach całego świata. Jako wynagrodzenie za zniewagi, świętokradztwa i obojętność, którymi jest on obrażany, przez nieskończone zasługi jego najświętszego serca i przez przyczynę niepokalanego serca Maryi, proszę Cię o łaskę nawrócenia biednych grzeszników. Boże, przyjmij naszą cześć składaną Jezusowi Chrystusowi, obecnemu na tym ołtarzu i we wszystkich kościołach świata. Ofiarujemy Ci zasługi Jego serca za przyczyną niepokalanego serca Maryi. Błagamy, ulituj się nad nami grzesznymi i nad wszystkimi biednymi grzesznikami. Daj, byśmy posłuszni natchnieniom Twojej łaski zwyciężali wszelkie pokusy szatana i mężnie szli wskazaną przez Zbawiciela drogą do Królestwa Niebieskiego. Uczyń nas swymi apostołami, abyśmy pomagali innym w drodze do Ciebie. Niech cała ziemia głosi Twoją chwałę i śpiewa hymny na cześć niepokalanej Maryi, Matki Twojego Syna. Niech nasza modlitwa i całe nasze życie będzie wynagrodzeniem za zniewagi nasze, jakich doznaje jej niepokalane serce. Zgodnie z prośbą swego Syna chcemy dziś wynagradzać Maryi za obelgi, przez które usiłuje się otwarcie wpoić w serca dzieci obojętność, zgardę, a nawet nienawiść do Matki Jezusa. Najczystsze serce Maryi, powierzam się Tobie całkowicie. Amen. Matko Najświętsza, ofiarujemy Ci ten różaniec w intencji wynagrodzenia za obelgi, przez które usiłuję się otwarcie wpoić w serca dzieci obojętność, wzgardę, a nawet nienawiść do Ciebie, Matko Jezusa. Rozpoczniemy teraz modlitwę różańcową. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczony pod Pońskim Piłatem, ukrzyżowany, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw. Módlmy się za wiarę, nadzieję i miłość. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus, którego synowska miłość kazała ukazać nam Twoje niepokalane serce oplecione cierniami. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus,
którego synowska miłość kazała prosić nas o wynagrodzenie za obelgi przeciw Twemu niepokalanemu sercu, Matko. Święta Maryjo, Matko Boża, teraz w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, którego synowska miłość kazała wskazać na grzechy, przez które usiłuje się otwarcie spoić w serca dzieci obojętność, wzgardę, a nawet nienawiść do Ciebie, Matko Jezusa. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, o mój Jezu. Zachowaj nas od ognia piekielnego, zachowaj wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Tajemnica światła. Tajemnica pierwsza, chrzest Pana Jezusa w Jordanie. Ten, który nie miał nawet ciernia grzechu w pokorze i w uniżeniu, skłania głowę. Słychać głos Jego Ojca. Ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Maryja jest tą, która w sposób doskonały słucha Jezusa. My mamy z tym problem, bo często odrzucamy to wszystko, co przekracza naszą zdolność pojmowania. Prosimy Matkę nieustającej pomocy, by nauczyła nas słuchać Jezusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O mój Jezu. Tajemnica druga. Cud w Kanie Galilejskiej. Maryja nie powiedziała do Jezusa: daj im wino, ale nie mają wina. Nie podała Jezusowi rozwiązania, ale przedstawiła potrzebę i była otwarta na każde Jego słowo. Jakże to inna postawa od naszej. Boże, daj zdrowie, pieniądze, nawróć moją rodzinę. Nie rozmawiamy z Nim tak jak Maryja. Mamy wiele roszczeń i swoje gotowe rozwiązania. A może warto powiedzieć: jestem chora, brak mi do pierwszego, a moi bliscy ranią mnie swoją postawą. Zrób, Panie, z tym to, co będzie najlepsze. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
zdrowaś, Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś, Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu. O mój Jezu, prowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Tajemnica trzecia. Głoszenie Królestwa Bożego. Jezus głosi Ewangelię, pocieszając, dodając odwagi, uzdrawiając, a w ten sposób pragnie zbliżyć nas do Ojca. Pomaga się nawrócić, zmienić tok myślenia. Jeśli nie umiemy przyjąć dobrej nowiny, każda najmniejsza nawet trudność powali nas na ziemię. Prośmy Matkę nieustającej pomocy, by uczyła nas głosić słowem i czynem Boże Królestwo. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź Królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezu. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezu. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezu. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezu. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezu. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezu. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezu. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą.
Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezu. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O mój Jezu. Przemienienie na górze Tabor. Gdy Jezus modlił się na górze Tabor, wygląd Jego twarzy się odmienił. Odzienie Jego stało się lśniąco białe. Każda nasza modlitwa powinna nas zbliżać do Jezusa, odmieniać. Prośmy Matkę nieustającej pomocy, aby pomagała nam przemieniać to, co w naszym życiu nie jest zgodne z wolą Boga, aby nasze działanie było zakorzenione w obecności Boga. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża,
módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boże, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy. Tajemnica piąta. Ustanowienie Eucharystii. Pozostanie nieogarnioną tajemnicą miłości fakt, że Bóg dał się zamknąć w opłatku chleba i schodzi do mojego małego, biednego serca, by w nim uczynić sobie mieszkanie. Nie próbujmy objąć tego rozumem. Przyjmijmy, że Jego miłość nas przerasta i z pokorną wdzięcznością, jak Maryja, dzielimy się nią z tymi, których Bóg stawia nam na naszej drodze. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Matko Boża, módl się za nami, teraz i w godzinę śmierci. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego. Ofiara miłości. Wielkim szczęściem jest dla mnie, Matko moja, każde spotkanie z Tobą, każda chwila medytacji tajemnic Różańca Świętego i dar poznania Ciebie. Dobry Bóg udzielił Ci wielkiej łaski niepokalanego poczęcia, dał Ci serce nieskazitelnie czyste i wolne od wszelkiego grzechu. A Ty, Maryjo, przez pokorę, miłość i wierność zachowałaś wszystkie dary Boże. Pozwoliłaś Bogu prowadzić Cię takimi drogami, jakimi On sam chciał. Wypowiadając w chwili zwiastowania anielskiego swoje fiat, poddałaś się w pełni działaniu i prowadzeniu Ducha Świętego. Stałaś się Jego oblubienicą i Matką naszego Pana Jezusa Chrystusa. Proszę Cię, Maryjo, pozwól mi ukryć się w Twym sercu i niejako od wewnątrz Cię poznawać. Daj zobaczyć Twoją miłość, wiarę oraz świętość. Pozwól razem z Tobą i w Tobie przeżywać to, co Ty przeżywałaś przez wszystkie chwile życia Jezusa na ziemi, od Jego poczęcia aż do wniebowstąpienia. Idąc drogą różańcowych medytacji dzisiaj, pierwszą sobotę miesiąca, kiedy obchodzimy uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa, pragnę razem z Tobą, Maryjo, przeżyć tajemnicę Eucharystii. Jak wielka jest miłość Boga, który nie tylko chce być zawsze z nami, dawać się nam poznawać, lecz także wchodzić w takie zjednoczenie z człowiekiem, by przez dar chleba eucharystycznego karmić go sobą i mieszkać w ludzkim wnętrzu. Któż może pojąć taką miłość? Kto ogarnie rozumem wielkość takiego daru? Zapewne nikt z ludzi tego nie umie, ale Ty, Maryjo, uczysz mnie całą sobą, że relacja z Bogiem opiera się nie tylko na rozumie, lecz także na wierze i miłości. A serce oświecone wiarą może pojmować to, co niewyrażalne słowami, czego nie da się pojąć ludzką myślą. Święty Łukasz tak opisał w swojej Ewangelii ustanowienie Eucharystii. A gdy nadeszła pora, zajął miejsce u stołu i apostołowie z nim. Wtedy rzekł do nich: gorąco pragnąłem spożyć paschę z wami, razem będę cierpiał. Albowiem powiadam wam, nie będę już spożywać, aż się spełni w Królestwie Bożym. Potem wziął w kielich i odmówiwszy dziękczynienie, rzekł: weźcie go i podzielcie między siebie, albowiem powiadam wam, odtąd nie będę już pił napoju z owocu winnego krzewu, aż przyjdzie Królestwo Boże. Następnie wziął chleb, odmówiwszy dziękczynienie, połamał go i podał im, mówiąc: to jest ciało moje, które za was będzie wydane. Czyńcie na moją pamiątkę. Tak samo i kielich wziął po wieczerzy, mówiąc: ten kielich to nowe przymierze we krwi mojej, która za was będzie wylana. Żywe tabernakulum. Maryjo, proszę, ucz mnie miłości do naszego Pana w Eucharystii. Ucz mnie dobrze przygotowywać się do Komunii Świętej, otaczać czułą, delikatną i pełną oddania miłością Jezusa, obecnego we mnie przez przyjęcie Jego Najświętszego Ciała. Pragnę być jak żywe tabernakulum.
dawać Panu w mojej duszy pierwsze miejsce i zawsze z pełnym oddaniem odpowiadać na Jego pragnienia. Niech każda msza święta, komunia, adoracja Najświętszego Sakramentu otwiera mnie coraz bardziej na miłość Boga. Naucz mnie, Maryjo, miłości wiernej i pięknej. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.